Bethuna ukhe wazibuza uba kutheni lento xa ugula umzimba wakho? The first thing that it does, it rejects food. Kutheni xa ugula ukutya, first thing eyenzekayo emzimbeni wakho ithi ayifuni kutya, akungeni ukutya, uze abanye bathi ngosebetyiswayo bakuphalaze. Why is that? It's because the body sometimes shuts itself down for uba uzile uyeka ukutya okokoko. Inzila siyithatha kancinci, and I don't want me to not stress this out this week because I think siyithatha kancinci into yenzila. Eqhiba yenze ntoni xa ugula? Number 2, what happens? 11 on the timer. Number 2, what happens is that the only thing umzimba ayivumele yi-liquid qha engena emzimbeni wakho. Amanzi nantoni enye, namarhewu nani. Number 3, ucengwe kongokuba hayi khawutye mani ukwenzela uzophakamisa amandla. Kokuphi ukutya okunikwayo? Uye unikwe ifruit neveg uphakamisa umzimba. So siyibhude phi thina le nto because we have seen xa ugula uba ufuneka utye kanjeni, ufuneka uphile kanjeni. And once umntu aqale ke ngokuhanjiswa ngeza stages, ayeka ukutya, aqala useliswa lamazi nalamarhewu, ogqiba atyiswe ifruit yakhe, atyiswe imifino yakhe, amakhaphetshu nendoni, umzimba wakhe aqale uresponda right, and then aqale mane nicela athi ndicela uyohlaliswa elangeni, ndicela uyohlaliswa elangeni, ahamba yosungazer, acela uyonyathela phandle, acela fresh air. Hey bethuna, we need to pay attention to every code that is out there ngempilo, because if we do not do that, nathi sizawuhamba siyongena emangcwabeni singakhange sizi unlock these codes that brings out exactly why are we here. The codes ezisizithunyiwe ba masizo unlocka. Number 2, kule nto ndifuna uthetha ngayo, I also want to talk about energy. Umuntu ogulayo uyakuxelela ukuthi andibafuni abantu abathile, ningabantu bangazi apha esibhedlele, bangazi apha endaweni ethile. La nto bafuneka ngoku ube weda, ube kwi-solitude, and i-energy yakho siyayazi loo nto leyo. Why singayi-practice le nto every day in our lives bethunani? Why singaphili kanje? Because we know these things xa sisengxakini, sigula sithini, but somehow xa siphilile asizihoyi. Ndiphikele ngumtshini wami bethunana usebenza, aphukile into yami yosebenza. That's why i-angle ifanana, but it's okay, sizawudlulisa umyalezo. Mandithi kuwe, la loo ndithethe ngayo ithi, distract or kill the chosen one before they discover their true potential. Uyabona leyana idlalile ngathi kakhulu. If you want to know more about these things, join me tonight. KungoLwesine namhlanje ndizawuzama ungena namhlanje kwi-live noba ningene for an hour or 2 just to explore uba siyaphi nezintetha kwaye sizokhula njani na, ukwenzele nathi sikwazi ukuphila. Distract the chosen one before they know their true potential. Uba distracta kanjani? Ngoba phosela ngengxaki, bathi nkxi bajonge kweza ngxaki, bangatsho tujo ngabona ukuthi bangazisolva kanjani. Love and light family. Peace out. Everything is working out for me. Apho ndinyathela khona ukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona ukhokhela ukhanya. Peace out.